Oke guys, ini ada turun sungai sudah guys. Oh, cantik air. Air cantik. Air sungai. Keindahan. Kampung Kenorang guys. Keindahan sungai. Masih bersih, masih segar, tidak tercemar. Siapa yang mau lah mau datang sini boleh kontak saya boleh bawa kamu orang datang sini nanti guys. Kontak saya dekat tuh Facebook, cari ada nomor telepon. Lagi bersih guys. Air jernih lagi guys. Oh. Hai guys, sampai ke lokasi. Ingat, sudah sampai tepi sungai guys. Sungai. Belah perjalanannya. Ramon, tulik, sungai. Ini jalan nomor loh. Ini jalan nomor loh. Tah. Ini jalan nomor masak ya. Mesti gawe. Super bersih guys. Jernih air. Sini boleh berenang, mandi, boleh. Aduh, cantik. Boleh datang sini. Kampung Ri Mawang, Kampung Ri Dasok. Sungai ini dua buah kampungnya guys. Kampung Ri Mawang dan Kampung Ri Dasok. Siapa yang mau datang sini boleh cek saya. Saya dekat YouTube channel atau dekat saya punya Facebook. Cek terus. Nanti kalau orang datang saya boleh bawa jalan-jalan. Kalau mau bawa barbecue kan, tadi ada kawan saya request. Kalau mau barbecue pun boleh. Tapi hari mau bagus lah dengan hujan. Sini masih bawah lagi ni nanti. Kami nak menuju ke air terjun atas tu. Ke atas tu ada air terjun. Cantik air terjun. Ke ujung sana guys.
Perjalanan balik. Lepas sepas mana-mana. Rumah ni atas tu. Nak tengok. Jalan. Hari mau hujan. Sedang mau balik, guys. Hari ni hujan. Belum lagi ni atas. Pancet pahit. Astaga. Pancet. Kalau pahit. Omun kurang ya. Petang siang punya. Jengkit pahit. Ngambek. Kotak bro. Petang pahit. Pak dia benua ada res lain ya. Ada res omun kita ya. Pisang. Saga ya. Nice view. Mau balik tu guys. Hari hujan. Alam putih balik. Furniture. Okay guys, mau tengok besar ni guys. Pokok tualang. Tak rasa bapa umur pokok tualang ni. Dah dalam 100 tahun mungkin. Okey. Lepas mandi, dah sejuk badan. Hari pun lambat tu. So, kena orang balik dulu. Ada masa nanti minggu depan kita pergi